Armas Eesti rahvas, austatud kaitseväelased ja kaitseliitlased, kodus ja välismissioonidel. Meie vaprad ja kindlameelsed esivanemad ihaldasid vabadust ja omariiklust. Eesti Vabariigi iseseisvus kuulutati välja 103 aastat tagasi, suure ilmasõja keerises. Rahvas ja vastsündinud riigijuhid võisid üksnes aimata, et suure sõja lõppedes algab võitlus ellujäämise nimel. Vabadussõda. Isamaalisus ja ennassalgav ohvrimeelsus võitis. Eesti riik jäi püsima ja saavutas rahvusvahelise tunnustuse. Eesti iseseisvuse taastamine ilma sõja ja verevalamiseta oli omamoodi ajalooline ime. Samuti võimaluste aken, mis avanes meile ja lubas Eestit läänemaailma tugevalt ankurdada. Euroopa Liidu rolli meie heaolu ja julgeoleku tagamises vahel alahinnatakse, kuid euroopalik mõttelaad ja ühtekuuluvus on Eesti edu võti. Me tugevdame igakülgset koostööd Põhjala ja Balti riikidega, kes on meie lähimad naabrid ja sõbrad ning loomulikult ka kõikide teiste liitlastega. Meie seas on eakaid, kelle lapsepõlv möödus sõjaeelses vabas Eestis või sünge stalinismi ajal ja keskealisi, kes kasvasid üles stagneeruvas kommunismis, kuid üha rohkem noori, kellel õnneks puudub mälestust Nõukogude rublast ja okupatsioonisõduri kirsasaabastest. Meie elukogemused ja omariikluse taju on põlvkonniti erinev, kuid me armastame ja hoiame Eestit üheskoos. Tähistame riikliku iseseisvust üks kord aastas, kuid hoolitseme oma riigi eest iga päev. Tundkem rõõmu ja olgem igas peres, igas kodus alati uhked Eesti arengu ja saavutust üle. Aastad ja aastakümned mööduvad ning kunagi saabub aeg, mil kogu rahvas on sündinud vabaduses ja elab demokraatias. See ongi omariikluse eesmärk, head kaasmaalased. Maailm ei ole eilsest parem ning tulevikku on võimatu ennustada. Ent Eesti on täna kaitstud paremini kui kunagi varem. Kaitseväel ja Kaitseliidul on parimad võimalikud sõjalised võimed, mida arendatakse jätkuvalt. NATO liitlaste väed paikinevad Eestis selleks, et meie kaitsejõududega koos võimaliku agressorit heidutada. Ajalugu on näidanud, et idanaaber ei kõhkle meie iseseisvust jalge alla tallama, kui Eestil pole liitlasi ja nende heidutusjõude oma territooriumil. Julgeolek on kahesuunaline. Me tarbime ja ühtlase loome julgeolekut oma piirkonnas ning mujal maailmas. Eesti pingutab ja panustab märkimisväärselt julgeoleku tagamisse kaugetes maades, eeskätt Maalis, Afganistanis ja Iraagis. Need riigid vajavad Eesti ja teiste liitlaste abi. Meie kaitseväelased ja kaitseliitlased teevad kodumaal ja välismissioonidel väga tänuväärset tööd. Meenutame mitte üksnes täna, vaid alati, et Eesti saavutas ja taastas oma sõltumatuse tänu rahva ühtsusele. Olgu iseseisvuse tähistamine leppimise ja lugupidamise hetk. Head Eesti Vabariigi aastapäeva!